Witam cię w Polsce, ludzie cię tu zabiją za forsę. Wbiją ci w plecy nóż, wcześniej częstują cię tortem, częstując kielonkiem, tradycyjną zagryzką. Tu żeby popić wódkę, czasem kupuje się piwko. Tutaj masz wszystko, od dziwek po dragi świata. Możesz ćpać, pić, ruchać, bakać, potem wracasz. Żyjesz jak na wczasach, gdy masz zagraniczną pensję. Jak pracujesz, gdzie żyjesz, masz jedynie depresję. Witam cię w mieście, każde miasto ma klimat. W Polsce w żadnym mieście radę ci się nie zaczynać.